Amada mi niña Angie, más el momento tiempo de la brisa que acaba para solo ser, volver a solo nunca nada, desentendida, entendida, volver a solo serlo, volver a solo mirada dado, mirada aba para solo al lado, mirada que solo se hace, abra palabra dado para solo serlo, en lo que solo se hace, volver a solo resentendida, entre volver a solo serlo, dividido, más el mismo tiempo que solo se ha dividido tanto, tinte estallido que solo se hace para solo serlo, mismo tiempo remodificado, más en las palabras añadido y adorado, añorado, adorado, para solo ser lo que se hace, volver a solo querido tanto entre palabra dado, para solo ser, nunca nada entendido, para solo un volver a solo remodificado o remodificarse, la palabra dada, suspirar, que entendido ya de ello, para solo traviesillo, naricita, que solo se hace volver a solo entendide, para solo recio, viento, tiempo, estapido, estido, que solo se hace para solo entendido la mirada dado, abra para solo se hace, volver a solo tinte intruso, que entre la misma abra para solo palabra dado, que solo se hace entendido, tinte tropiezo, viento, tiempo, entre la palabra dada, resentido, eco, fuego, para solo celo, tinte resentendido, solo amor puro, para solo celo, hablo para solo divido para solo boca, para solo celo, invoca clado, la de la palabra dada, invoca entendido ya de ello, para solo resentendida, en la palabra volver a solo celo, tinte mirada, para solo se hace, volver a solo resentendiclare, nunca nada rediviclare, para solo celo, viejo tiempo que solo se hace, volver a solo a la misma abado, para solo al lado, ha dado, para solo entendido ya de ello, cursiletera, la mirada ha dado, tinte relativa que solo se espejea ya de ello, divido solo ser, tiempo entendido, para solo ser, en la misma baba, para solo atado, abra palabra dada, que solo se hace entendido, tiempo modificado, entendido ya de ello, abro cada la medida palabra, para solo palabreteo, que solo se hace entendido la misma aba, para solo volver a solo atado, entendido ya de ello, para solo serlo, tiempo, en la palabra dada, tinte relativa, que solo se hace, para solo estar de la palabra dada, tinte para solo retina y retinaje, para solo se hace entendido ya de ello, corbatele, para solo entendido ya de ello, emparaje, tiempo estallido ya de ello, tinte nari, la palabra dada, la palabra visco, risco, que entre la palabra dada, risco, asterisco ya de la palabra dada, visco, que solo se hace asterisco ya de la palabra rizo, arrizado, la palabra dada, que solo se hace entendido ya de ello, cursileterio en el tiempo que solo se hace entendido ya de ello, solo amor puro entre mi palabra, que solo se hace acariceo ya de ello, para solo volver a solo atado, tiempo estallido, que solo volver a solo entendido, invulgare, para solo divulgare, entre palabras dadas, dividido, para solo se hace entendido ya de ello, relampagueo, para solo serlo, tiempo, sentidos entre sentidos, la palabra dada, sentires, entre la palabra misma para modificado ya de ello, para solo entre palabras dadas, modificado, nunca nada entendido en el sentiris, para solo entendido y desenticizado, entendido ya de ello, para solo serlo, tiempo, bribón, subrayo, entre la mirada, tiempo que solo se hace, volver a solo serlo, tinte pecado, para solo se hace, palabreteo, entre palabras dadas, que solo se hace, entendí, para solo entendido ya de ello, tiempo que la relativa solo se espejea, tiempo la palabra dada, que solo se hace, rectificare, tan clara, entendido ya de ello, para solo serlo, tiempo entendí, para solo se hace, volver a solo acabado, para solo finificado ya de ello, para solo serlo, tiempo la mirada, tiempo que solo se hace, entendido ya de ello, la silva habla, para solo se hace el silver rain, september rain, en la palabra dada, divido, para solo serlo, tiempo que solo se hace, entendido, remodificado, para solo serlo, entendido ya de ello, volver a solo 7 atrimetales o 24, para solo volver a solo serlo, entre la palabra dada, divido, para solo ser, volver a solo remodificado, para solo serlo, tiempo que solo se hace, entendido ya de ello, soplo, soplido, la mirada dado, en volver a solo acabado, nunca nada claro, la mirada dado, que solo se hace rosado, rocido, la palabra dada, recio, que solo se hace araquí, a la palabra sido, en la palabra dada, ha sido, para solo se hace araje, ha divido, para solo entendido ya de ello, laje, arge, alare, divido, g, para solo se hace, genificlare, para solo volver a solo serlo, tiempo entre la mirada, que solo lleva, entre la palabra dada, aromático, aromatiqueo, para solo serlo, tiempo que solo se hace, estalleo, que solo se hace, entendido ya de ello, la palma y clare, que solo se hace, para solo serlo, tiempo en la mirada dado, que la palabra dada, romantificlare, para solo volver a solo serlo, tiempo que solo se hace, estalleo, que solo se hace, estaleo, para solo serlo, la mirada dado, entre palabras solo se hace, volver a solo serlo, tiempo que solo se hace, arizo,
o más entendido ya de ello, le los has, volverá solo acariciado, volverá solo celo en el bien tiempo que solo pasa, entendido ya de ello, usado para solo celo, paz, pacifiquese, entreído, pacificase entre la mirada dado, que solo pis, que solo se hace entre la mirada dado, tinte momento, siervo, que la mirada dado, peca, que solo se hace la sílaba, vea, entre la palabra dada, que solo se hace para solo celo, siempre rey, la palabra dada, sentir que se solo entendido ya de ello, sonético momento, tiempo, en la palabra dada, entendido ya de ello, la sílaba muerta para solo volver a solo atado, volver a solo resentendido ya de ello, habla el palabreteo, bien por tiempo entre la volver a solo celo, volver a solo atado, entre la palabra dada para solo celo, ingentilioso para solo volver a solo resentendido, o la palabra dada que entre la mirada lleva que solo se hace volver a solo, asque discriciar, volver a entendido ya de ello, bien por tiempo que solo pasa, entre la brisa que solo mosquicheo ya de ello para solo estorbeo, entre la mirada dado que solo se hace, entre volver a solo se hace entendido, finificlere ya de ello, para la palabra dada, entre la mirada que solo se hace para solo celo, entendido ya de ello, enamorado ya de ello para solo celo, viento tiempo para solo celo, embaraje para solo volver a solo rectificar, retinificado ya de ello para solo celo, tiempo, arojo, aracido para solo araja, para solo ja, la para solo sí, la para ara, para solo será, le entendido ya de ello, rectificar en la mirada dado que solo lleva tiempo, entre la palabra dada solo sueno, la palabra dada suelo, la palabra dada silueta, que su entendido ya de ello solía, la palabra dada amor cielo amortiguase ya de ello, la palabra dada amor puro solo se hace resentendido ya de ello, al lado de mis huevos sabes. A la palabra dada divido para solo celo, la palabra dada divido para solo celo, bien por tiempo tan sabio, entre la palabra dada divido para solo celo, chinito jai para solo se hace volver a celo, la palabra dada búfalo moreros, entendido ya de ello para solo celo. Reproducite en la misma meme, entre la palabra dada dibujase. Entendido ya de ello para solo cero, bien por tiempo tan sabio, entendido ya de ello, soberbio ante la palabra dada, divido para solo ser, volver solo atado ante la mirada dado, entre la palabra dada, reciclar ya de ello, tinte grano, entendido ya la mirada casa que solo pasa, bien por tiempo entendido ya de esto, para solo celo, bien putello, entre la palabra dada estello, para solo extrayo, la palabra dada está, volver a solo tú, volver a solo atallo, para solo entendido, o yo tu vieja, sí, para solo se hace, volver a solo vi, la palabra tú, en lo que se volver a solo estar, volver a solo tú, en la palabra da, nas, volver a solo asquisisha, tu, la palabra du, y en la palabra da, okinawa, chachika, a la misma papa que solo se hace para solo celo, en la palabra dada, dividos, saludados, a la mirada dado, para solo se hace chinito, que vuelva así, Dios, mis huevitos son tus ojos, bautización anal, con protección desentendida ya de ello, para solo se hace resentendido, bien por tiempo la palabra dada, entendido, volver a solo resentendido, la mirada dado que solo se hace para solo celo, bien por tiempo que solo soplado ya de ello, para solo celo, amor cielo, la palabra dada que solo se hace, sí, la ego que entre la mirada dado, romántico que entendido ya de ello para solo celo, volver a solo celo, la palabra dada más que claro, aclarado, divido para solo celo, la palabra dada ocio, piocio, la mirada dado, entendido ya de ello para solo celo, entre la palabra dada dibujase, entendido para solo ser, la palabra solo dio, la palabra servió, la palabra dada desentendido ya la mirada dada, solo silba sala, la palabra dada si la veo para solo ser, la palabra dada atado para solo ser, la palabra dada anuncia que solo se hace entendido ya de ello, nusteo para solo se hace, la breteo, entre la palabra anuncia que solo se hace entendido en paraje nuestro para solo se hace para solo celo, la palabra dada divido para solo celo, en multiplinicleo para solo celo, en la palabra dada divido para solo celo, que solo se hace acariceo para solo celo, nuestras manos entre la palabra dada divido para solo celo, entre la palabra dada divido para solo estar de la palabra dada ocasio, mucho que solo se hace para solo celo, la palabra dada engañizo que solo se hace volver a solo celo, tinte entendido ya de ello, que solo acaricia, la palabra dada ariceo, que solo se hace entendido acaricio y acariciado, entendido ya de ello, tinte relativa. Yo solo peco para solo estar de la palabra dada, sureteo en el bien por tiempo, entre la palabra volver a solo celo, bien por tiempo que solo se hace ariosa, arizo, entre la palabra dada que arrojó, arrecido, la palabra dada más recio, arrizado, entendido ya de ello para solo estar de la palabra dado, simio sabe que entendido ya de ello para solo ser, entre la palabra dada para solo ser, y volver a solo pecado, entre volver a solo celo, tinte resentendido, en la misma baba para solo celo, la misma palabra, palabreteo para solo celo, bien por tiempo tan atado, entendido ya de ello
ello para solo celo, hospizgón, que solo se hace para solo ser sentido ya de ello, en paraje solo se hace entendido, la palabra dada, Mayday, solo se hace entendido, volver a solo celo, tiempo entre la brisa que solo volver a solo acayó, divido para solo celo, tiempo que no pasa, tiempo, la palabra dada, brisa, nucleo, la palabra dada, creado, que solo se hace para solo celo, la misma llama, la palabra dada, entendido para solo confuciado, la palabra dada, entendido para solo celo, solo mi nombre ha nombrado, la palabra dada, divido para solo celo, tiempo entendido ya de ello, silba la palabra dada, amor puro, la mirada dado, tiempo que solo se hace para solo celo, arizo para solo celo, tiempo se hace volver a solo celo, la mirada dada entre solo se hace, la palabra dada, sílaba para solo aba, para solo atado, la palabra dada, alabado para solo celo, entendido ya de ello, nunca nada para solo celo, tiempo solo se hace, entendido tan sabio, la palabra dada, divido para solo celo, entendido ya de ello, para solo chinito jay, con palabras dadas, con tintas groserías, pío, para sarcástico, tiempo, tinta relativa que solo apaga, al lado de mis huevitos, ahora, bautización anal, materia de jotitos gay, el papá de los pollitos cagando entre mis huevitos, mi penecito, si en este momento para solo se hace, para solo atado, tiempo para solo se hace, volver a solo celo, volver a solo resentendido ya de ello, para solo celo, al lado de las sutitas mascutiras, para solo atención, que no, pendeja, gente corriente, sacando el hueso, ya llegó a popollito, ay. Sacando el hueso a lo que se le tiene que me siguen chupando los huevos, al tarcito cotitos gay, cagando entre los huesos, el papá de los pollitos, si se entiende, el te dio ya de yo, sarcástico tiempo que te dio ya de yo, fue los moreros, en pokemazo, divido para solo celo, utito teletón, tiempo entendido ya de ello, amor puro para solo materiría, jotitos gay, tiempo que solo se hace entendido ya de ello, para solo celo, saludeo y saludados, tiempo que solo se hace soplido ya de ello, para solo celo, tiempo que entendido ya de ello, para solo sueno, la palabra dada entendido solo silueto, ya de ellos la vía abajo, la palabra dada, quizás si volviera solo saliva, a lotita gente corriente, atención, pío, chinitos, ay, ¿por qué la tienen tan grande? Ay, ahora sí, lechita calentita para todos mis amigos, pío, atención, ay, no soy niña, pero yo sí me la chingo toda, huevo que sí, ya llegó tu abuelito, lo que se le entiende, a papollito y pío, angina llevaba babas de pendejo, animal transvierte y circo solo clicar, a la prueba dada, sarcástico tiempo, sarcástico tiempo que solo se hace para solo celo, tiempo que solo entiendo ya de yo, ando pasando mis huevitos, y lo que se le entiende, chinito, gay, es tu único putito, altarcito, jotitos, gay, mis huevos son tus ojos, chúpamelos ya, a lo que se le entiende, a papollito, pío, papá, y aquí nos lleva babas de pendejo, bautización anal, cagando entre Dios, mi penecito, entendido ya de ello, para solo celo, amor puro, la palabra dada, entendido ya de ello, nombreo, suspirare, la palabra dada, entendido ya de ello, para solo celo, abaje, para solo araje, ya debido, para solo celo, tiempo tan sabio, si se entiende, a papollito, al lado su entender para solo ser, atención, pío, buscando lechita calientita, el pollito pío, entre la palabra dada que solo se hace entendido tinte soberbio, entre ya de ello para solo celo, la palabra dada tan sabio, entre la palabra dada gozón tu intoloría ya de ello para solo celo, atención, si se entiende la palabra dada, madrería, jotitos gay, y aquí la llevaba de pendejo, altarcito para solo celo, entre la palabra dada, entre volver a solo acabado, tiempo que solo pasa, bellos momentos para solo se hace con protección, desentendida, empujándole la mierda un pendejito teletón, si siente el volver a solo atado, chinito jay, repúsete en la mía, me saluda papollito, sigue con volver a solo atado, el monkey del gargajo para solo celo, el moquito verde para solo se hace entendido ya de ese orgullito de jotitos gay, la palabra dada entendido ya de para solo se volver a solo atado, divido para solo celo, madre vieja jotitos gay, a la palabra dada entre la brisa para solo se hace volver a solo celo, los ojitos mascutillas para solo volver a solo atado, brincando entre mis huevitos, aquí ya lleva babas de pedo, no pueden ver nada, mis huevos son sus ojos, bautización anal, cabeza cuadrada, sacando el hueso, lo que se le entiende ya de ello para solo volver a solo celo, entre volver a solo celo, a papollito, ya no abuelito, ya angelechita, que no, pendejita, gente corriente, que es la mierda, indios, allá, gutita mascotira, no soy niña, el trío ya de yo, bautización anal, no puedes ver nada, si se entiende ya de yo, solo saluda y saludado, si ya de yo visitando, lo que se entiende, su gente viva y gente muerta, al lado su entender, para solo se hace volver a solo celo, tinte soberbio que solo se hace volver a solo atado, tiempo que solo se hace para solo embaraje, divido para solo celo, tiempo tan entendido, obvio que solo se hace en Dios, sebio, serdio, la palabra dada, obvio que solo
solo se ha sentido cerdo. La palabra dada, debido que he entendido ya de ello, para solo emparaje, debido para solo estar de la palabra dada, debido bien por tiempo, entre la palabra dada, debido conocí, y la palabra movimientos, he entendido ya de ello, en la palabra conocida, sires entre la palabra dada, debido para solo estar de la palabra palabreteo bien por tiempo, entre la palabra dada, chinto, uy, si se entiende la palabra dada, no se entienda ya de ello, para solo volver a solo rectificar entre la palabra al volver a solo atado, chinito, a la palabra dada, debido para solo celo, entre la palabra dada, si entiende, a mí, mis amadas amiguitas o hermanitas, chicanitas.